Иза бакчу цхьа буьйцу йолу, дац, варжина дӀавахийтина аса йолу. Удар чӀогӀа ма иза. О, вай, Дала хьо дӀакхаллина дийна бош. Ма дика хир бара хьо. ДӀабала марха ду седа дӀабала. Де дика хилла, ваша. Дала веза. Вахал. ХӀун деш ду, могуш диш? Да аш ду, могуш ду. Шуьгахь вахал ду. Да. Шу ай могуш. Да аш ду, цхьаьна. Нах ма теша, Ӏовда, нах! ХӀокху хьошта бита, суна къамелаш ма де, цхьа а хенар вац. Ас ца дац, дайтина а дац хьо сан волчун, зизний къамел, иштта. ХӀума бара дийра, шу кхуьяьлла мел ду шу нанкаман чу. Шу йолале, шу нах Ӏедитий. Со молла ву, нах, дитина ас Ӏовдал. Хьо молла вац, хьо нахана питане хӀумаш еш молла ву хьо. Хьо нахана кӀордина оцу, хьо вийла ваккхина, каш ву, ло, давига. Ана, закай, давига, аса. Буй, буй? Хьа? Бух кхьа? Ца бух. ХӀунда? Мух бухе бох, а? Ахча луш хуьйцу. Бю мукъо. Я худею, отвечаю, худею. Дурак ты, и шутки твои тупые, ясно? У меня шутки тупые, я не шучу. Ты выйдешь за меня? Ты что, серьёзно? Я пошутил. Играть я захотел. А что я хотел уже? Всё, даже с моей съёмки меня снял. Со до салфановый кулёкера пакете шича тӀоьрмиг ву телевизор, деваш, радио, хьай вай Виктор Цой, Джеки Чан, кхийши пацан, цара яьккхинчарна даьтка, даьтка, десятка, вай зон. Сан декхар схьамассо. ХӀун декхар? Ши-кхо де хьалха ахь соьгара даьккхина сан 100 туьма. Уй, ахь со селхана геч ца дирий? Селхана гечдира, тахана кечде. Ой, помидораш ца еза хьуна? Ца еза. Хьуна ца дийзара, соьгара котамаш ас хьайгара даьккхинчу 100 туьма дуьхьал. Далаца хьайн, сица хьайн лацарг. Сица лоцуш хаза хуьлу-кх хӀара хьалоцуш.